Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab txais tos peb rov qab los nrog kuv kawm lus Meskas thiab lus Nyab Laj ua ke. Kiab tas los kuv twb coj peb mus kawm txog kev noj haus yom, ces hnub no kuv coj peb rov qab los kawm txog tej khoom xwm thaum peb yuav noj haus. Ok, let's begin. No yog lub lauj kaub, peb Nyab Laj hu teem no yog lauj kaub teem. Tej neeg nyob rau Thaib xeem Nplog lawv hu lauj kaub fais, lauj kaub teem yom. Ces lub lauj kaub teem no lus Meskas lawv hu tias cooker, cooker. Ho lus Nyab Laj ces lawv hu tias nồi cơm điện, điện ces yog fais, yog teem os. Nồi cơm điện, nồi cơm điện. Ok, tsuas ntxiv mus. Ho tus raws nyob rau lus Meskas lawv hu tias chopsticks, chopsticks no yom. Nyob tom qab yuav tsum tias ks, ks no, lub k no hais yau yau xwb. Chopsticks no yom. Ho lus Nyab Laj hais tias đôi đũa, đũa los sis đôi đũa yog tus raws, rab raws. Ces tus raws yog rab raws. Ok, tsuas ntxiv mus yog tus diav, tus diav me me hais mov noj yom. Ces lus Meskas lawv hu tias spoon, spoon. Ho lus Nyab Laj ces hu tias cái thìa, thìa los sis cái muỗng, muỗng los kuj yog tias tus diav yom. Cái thìa, cái thìa los sis cái muỗng. Ok, lub ntim ces lus Meskas hu tias bowl, bowl. Muaj l no tom qab yom, bowl. Ho lus Nyab Laj ces lawv hu tias cái bát no ces tias lub ntim. Ok, tsuas ntxiv mus peb kawm txog lub no, lub no ces thov nej ho sau ntawv rau nram qab no saib lub no lus Hmoob hu cas yom, kuv kuj tsis paub thiab tab sis nyob rau lus Meskas ces lub no lawv hu tias plate, plate no yom, plate. Ho nyob rau lus Nyab Laj ces lawv hu tias cái đĩa, cái đĩa no yom. Cái đĩa, tso khoom noj hauv los sis muab lub ntim tsawb saum. Ok, tsuas ntxiv mus yog lub khob kws muaj ntxwv xiab zog hauv dej yom, lus Meskas lawv hu tias glass, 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 glass. Ho lus Nyab Laj lawv hu tias cái ly, ly no yom, cái ly. Ces yog tias lub khob kws hauv dej no. Tsuas ntxiv mus yog lub kws khob kws peb haus coffee, kas fes na, peb haus kas fes los sis haus tshuaj yij, ces lawv hu tias cup, cup no yom. Raws li kuv tau nrog tej tus phooj ywg Meskas tham ces lub no thaum lawv hais lawv twb tsis muaj lub p, p no nyob tom qab yom, lawv tsuas tias cup no twb tau. Tab sis peb tias cup no los tau, ho cup no los tau. Ho nyob rau lus Nyab Laj ces hu tias tách uống trà, tách uống trà, tách uống trà ces yog lub khob kws peb haus tshuaj los sis haus kas fes yom. Ok, tsuas ntxiv mus yog tus kws daus daus kua zaub yom, los sis kua nqaij kua zaub na. Ces tus no nyob rau hauv lus Meskas lawv hu tias lid, los sis muaj ib txhia lawv hu tias ladle, lid los tau, ladle los tau, lid. Ho nyob rau lus Nyab Laj ces hu tias cái muôi múc canh, cái muôi múc canh. Múc canh yog daus kua na, múc canh yog daus kua, canh yog kua, múc yog daus, ho cái muôi yog tus diav kws daus kua. Cái muôi múc canh yog tus diav daus kua. Ok, tsuas ntxiv mus daim no yog daim kws peb npog saum lub rooj noj mov kom peb noj mov tsis txhob los los peb lub rooj yom. Ces daim no nyob rau lus Meskas lawv hu tias tablecloth, tablecloth no yom, tablecloth. Yuav tsum muaj lub no nyob tom qab thiab, tablecloth. Ho nyob rau lus Nyab Laj ces lawv hu tias khăn trải bàn ăn, bàn ăn ces yog lub rooj noj mov, lub rooj noj los sis rooj noj mov, ho khăn trải ces yog daim kws ntaub kws muab npog saum, muab tsuam kev ces yog tias khăn trải bàn ăn. Ok, tsuas ntxiv mus cov no yog cov kws ntawv kws yus xo tes los sis xo raws xo diav xo qhov ncauj tej yom, ces lus Meskas lawv hu tias napkin, napkin no yom. Ho lus Nyab Laj ces tias khăn ăn los sis khăn giấy. Qhov tseeb mas lo lus no nyob rau lus Nyab Laj mas lawv hu tias khăn ăn no yom, tsis yog khăn giấy ha. Khăn giấy mas nws muaj ntau ntau hom na, ces hom no ces hu tias khăn ăn no. Tsuas ntxiv mus ces peb mus kawm txog rab riam yom, rab riam nyob rau lus Meskas mas lawv hu tias knife, knife no yom, muaj lub no nyob tom qab, knife. Ho nyob rau lus Nyab Laj lawv tias dao, los sis con dao, dao mas yog riam, ho con dao mas yog rab riam no yom. Ok, hnub no peb kawm me me li no xwb, lwm zaus muaj txawm kuv ho rov qab coj peb los kawm ntxiv mus. Yog tias nej xav kawm yam twg nej ho sau ntawv rau nram qab es kuv mam npaj yam ko coj los qhia thiab coj los nrau peb sawv daws kawm ua ke no yom. Sib ntsib dua.